بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриг а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, хӀай сан лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу «Къайленийн хазна» аьлла йолчу кху передачин керлачу декъе. ХӀай суна дукха дезаш долу, сий долу вежарий! Тахана вай юьйцун йолу къайле, иза мелан деш долу Ӏибадат ду. АллахӀа, сийлахь веза ву и, вайна парзаш а дехкина, мела Ӏамалш а ehкина. Парз Ӏамалш Дала адамна тӀеэгийна ю, ткъа мела Ӏамалш яр харжам цуьнгахь шегахь битина. Уьш яр цунна гӀолехь а ду. Амма Ӏеламнаха боху, мела Ӏамалш хьо хаддаза еш велахь, иза хьуна АллахӀ дукха везаш хилар тешалла ду. ХӀунда аьлча уьш хьуна тӀеэгийна яц, и совнаха Ӏамалш. Мела марханаш хуьлийла уьш, я закат доцуш сагӀанаш хуьлийла, я мела ламазаш хуьлийла, я и санна кхидерш. Уьш ахь еш хилар хьуна беркате сийлахь волу АллахӀ везаш хилар тешалла ду. Вало суьйцани, цхьа мела Ӏамал юьйцу вай. Цо гойтур ду хьуна АллахӀ мел дукха веза. И мела Ӏамал духьа ламаз ду. Духьа ламазан хан, хӀай сан лараме вежарий, малх хьалабаьлла цхьа 10 минот яьлча дӀайолалой, делкъа хан хилла цхьа 3 минот йиссалц ю. Делкъа хан хилла 3 минот йисча бохург, малх стигалахь нисса юккъе баьлча бохург ду. И ламаз шиъ, диъ, ялх, бархӀ ракаӀат хуьлу. Нагахь санна хьо хӀора дийнахь ши ракаӀат и дан марзвелла велахь, диъ де ахь уьш. И гӀолехь дерг ду хьуна. Дуьххьара духьа ламаз диъ ракаӀат дича гӀолехь ду бохучун хӀун тешалла ду? Цуьнан тешалла ду, АллахӀа, сийлахь веза ву и, къудси хьадисехь бохург, вайн пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьа ма-дийццара, цо боху: «ХӀай Адаман кӀант, сан дуьхьа де дӀадолалуш диъ ракаӀат ламаз де ахь, ас и чекхдаллалц Ӏалашвийр ву хьо». ХӀара хьадис Тирмизис дийцина, дика а, бакъ хьадис ду аьлла цо и. Пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла бохург: «ХӀай Адаман кӀант, де дӀадолалуш сан дуьхьа диъ ракаӀат ламаз де ахь», аьлла долу. Дуккха а Ӏеламнаха иза духьа ламаз ду аьлла. «Ас де чекхдаллалц ларор ву хьо» бохург, де дӀадоладелчхьана дуьйна и чекхдаллалц Ӏалашвийр ву бохург ду. Цундела Ӏеламнаха аьлла, духьа ламаз динчунна АллахӀ дийнан дийнахь Ӏуналла дийр ду, Ӏалашвийр ву, дола дийр ду. ШозлагӀа, духьа ламаз даим деш верг лекхарчу ийман дарже кхочу, ткъа иза аввабини, Деле бирзинчеран дарж ду. Цуьнан тешалла ду пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, дийцинарг: «Деле бирзинчеран ламаз хьина тармадул фисал ду». ХӀара хьадис Муслима дийцина. Аввабини ламаз, иза духьа ламаз ду, хьина тармадул фисал бохург, де гуттара а дохделча бохург ду. Ткъа фисал бохург, иза фасил бохучу дешан дукхаллин терахь ду. Ткъа иза эмкалан жима кӀорни ю. Эмкал Ӏуьйранна яжа арайолуш, цунна тӀаьхье цуьнан кӀорни арайолу, яжа. Юха малх хьала а баьлла, де чӀогӀа дохделча, цуьнан и жима кӀорни цунна царна лела ца ло, гӀамарш дукха чӀогӀа йохъелла хиларна. ТӀаккха йоьдий шен нана Ӏадда а юьтий, цхьана хьан ӀиндагӀе дӀайоьду и кӀорни. Цунах олу и рамадат аль-фисал, вуьшта аьлча, эмкалан кӀорни йовхонах едда, шен нана а йитина, ӀиндагӀе яьлла. Доцца аьлча, духьа ламазах Деле бирзинчеран, аввабини ламаз олу. Нагахь ахь уьш даимна а дахь, хьо а хир ву цу аввабинах, АллахӀе бирзинчарах, сийлахь лекха ву и. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. Духьа ламаз ца лараме ваша, сагӀа даккхар санна ду. 360 сагӀа далар санна ду. Цуьнан тоьшалла ду Абу Давуда дийцина хьадис, Албанис баккъа а лерина и. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: адаман дегӀехь 360 хуттарг ю. ХӀара хуттаргаш юй: куьйгийн, когийн, вортан, букъан. И ерриге адаман дегӀехь йолу хуттаргаш 360 ю. НиӀмат ду и. НиӀмат ду и. АллахӀа вайна дина ниӀмат ду и. Масала, адаман вортан хуттаргаш севцча, корта меттах баккхалур ма бацара. Я шина пхьарсан, я куьйгийн. Цундела оцу хуттаргаш тӀера хӀора дийнахь АллахӀан шукур дан ма деза. Амма муха? СагӀа даккхарца. ХӀора дийнахь сагӀа даккхарца. Цкъа даларций? ХӀан-хӀа, хӀора хуттарган тӀера сагӀа даккхарца. Иштта 360 сагӀа нисло и хӀора дийнахь. Абу Давуда дийцина, Албанис бакъ хьадис лерина и, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: адаман дегӀехь 360 хуттарг ю. Цу хӀора хуттарган тӀера сагӀа далар тӀаьхьа ду цунна. Асхьабаша хаьттира: и дала хьенан ницкъ кхочур бу, хӀай АллахӀан элча? Цо жоп делира: хӀора «Аллаху акбар» алар сагӀа ду, хӀора «СубхьаналлахӀ» алар сагӀа ду, некъара хӀума дӀаяккхар сагӀа ду. Иштта ши ракаӀат духьа ламаз дар цунна метта ду. ТӀаккха ши ракаӀат духьа ламаз дича, 360 сагӀа делча санна кхачаме ду. Тахана дуьйна со къе ву, сагӀа даккха таро яц сан ма алалахь. И ду-кх хьуна хьоьга даккхалун долу сагӀа. Ши ракаӀат духьа ламаз дича, 360 сагӀа делча санна ду-кх хьуна. Сан лараме ваша, хьуна хаийла, адам де дӀадолуш дуьйна АллахӀан муьтӀахь хиларе дирзича, духьа ламаз дича, цунна ийманан марзо а хаалур ю, АллахӀах кхераран марзо а хаалур ю. Духьа ламаз нисса кӀирнахь лардан хьажа. ТӀаккха хьайна гур ду хьуна хьайн даг чохь ийманан марзо дӀа муха чӀагӀло. Ирс а, Далла реза хилар а хьайна муха хаало. Адаман хаа ма хаьа, хӀора а шен меже цхьана хӀуманах самукъадолуш юй. Меран хазачу хьожанех самукъадолу, бӀаьрган хазачу хьажарех, лерган хазачу аьзнех самукъадолу, меттан мерза дикачу чомах. Ткъа вайн дог стенах самукъадолуш ду? Иза АллахӀан муьтӀахь хиларца самукъадолуш ду. Ламаз дарца, Къуръан дешарца, АллахӀ хьахорца, марха кхабарца, дерриге а АллахӀан герга мел вуьгучу хӀуманца. ХӀунда аьлча дог АллахӀ вовза кхоьллина ду. Дог кхоьллина ду АллахӀан Ӏибадат дан. Ӏибадатехь и сов мел долу а, жим-жим, жим-жим стигалхьа доьрзу и. Сийлахь хуьлу и. АллахӀан герга доьду и. Самукъане хуьлу, синтеме хуьлу. Цундела хьуна хаийла, сан лараме ваша, и бакъдолу самукъа, хьан долуш долу, хӀай сан бусулба ваша, хьо Ӏуьйра ламаз дина араваьлча хьуна хуьлуш болу синтем, бусулба боцчу кхечунна хиллане а хуьлуш ца хилар. Цундела АллахӀан муьтӀахь хила хьо, беркате сийлахь ву и. ТӀаккха АллахӀ а хир ву хьуна хьоьца. Сан лараме ваша, хаалахь, бакъдолу ирс АллахӀан муьтӀахь хилча хуьлуш хилар. Цундела хаддаза хила АллахӀан муьтӀахь, и реза а ве. Ас АллахӀега доьху, беркате сийлахь ву и, со а, шу а дуьйцучуьнга ла а доьгӀна, цу юккъера уггар дикачунна тӀаьхьадозучарах дар. ТӀедогӀучу декъехь гур ду вай. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.